Smai ser, croeso I grochan Disney. David dwi I. Ac April dwi, dau o ddysgwyr Cymraeg Dani. A dau fan Disney Dani hefyd. Mae ein penodau ni'n berffaith I ddysgwyr a ffaniau Disney eraill. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau a'i hyd. Dewch I mewn. Helo pawb, croeso I grochan Disney. A helo David. Helo April. Wyt ti'n iawn? Ydw, dwi'n wych. Mae gynnon ni lawer I siarad amdano heddiw. Oes, gawn I ddechrau. Wrth gwrs. Fel arfer yn y segment yma, da ni'n siarad am unrhyw newyddion ffilmiau, ac mae yna lawer o newyddion ffilmiau ar hyn o bryd. Moana 2, Zootopia 2... Oes, lot o ddilyniant dyna, sequels. Ond bydd rhaid i'r newyddion hyn yn aros tan mis Mawrth, achos dwi wedi bod yn Disney World yn Orlando. Mae gen I... Mae gen I trip report I bawb. Felly, mi fydd April yn neud y cyfweliad heddiw. Bydda? Wel, David, mi ddylen ni ddechrau yn y dechrau. Felly, cwestiwn cyntaf, pwysig iawn. Cyn I ti fynd i'r parc, lle nes di aros? O, cwestiwn da. Nes di aros mewn gwesty Disney? Do. Yeah. Mi nes I aros mewn Eiddo. Mi nes I aros yng Westy All-Star Sports. Nid ydy hynny'n debyg I ti, dewis gwahanol I ti. Ia, ffen dydw I ddim o chwaraeon o gwbl, really. Dwi'n hoff iawn o Pêl-fas yn America, tipyn bach. Ond fel arfer, dwi ddim yn hoffi chwaraeon o gwbl. Ond mi geshi fargen arbennig iawn I aros yng Westy All-Star Sports. Os dach chi ddim yn gwybod, mae gen Disney gyfres o westai, a series of hotels, o'r enw All-Stars. Y gwestai rhataf yn Disney ydyn nhw. Mae na All-Star Sports, All-Star Movies ac All-Star Music hefyd. Rwan, da ni wedi aros yng Westy All-Star Music o'r blaen. Do, yn yr ardal Canu gwlad. Yn union. Achos mae gen pob gwesty All-Stars ardaloedd gwahanol efo themau gwahanol. Enghraifft, yng Westy All-Star Music, mae gynnyn nhw ardaloedd yn y thema o ganu gwlad, fel roedd April yn deud, ac mae'r prif ardal yn y thema Calypso, efo cymeriadau o'r Three Caballeros. Ac rock... Broadway, jazz. Yep, jazz hefyd. Ond, yr ardal Canu gwlad oedd y gorau. Wrth gwrs. Mae gynnyn nhw bropiau mawr hefyd, esgidiau cowboy mawr yn yr ardal Canu gwlad. Yn yr ardal rock, mae gynnyn nhw gitar mawr ac y ti. Yng Westy All-Star Sports, mae gynnyn nhw ardaloedd yn y thema o Pêl-fas, pêl-droed Americanaidd, dim pêl-droed Ewropeaidd, syrffio hefyd a phethau fel na. Roedd y gwesty'n dda iawn. Ym mha ardal nes di aros? Mi nes I aros yn yr ardal tennis. Dwi'n cymeradwy o'r gwesty. Mae'n rhad am Westy Disney. Mae'r thema'n wych, hyd yn oed os da chi ddim yn hoffi chwaraeon, mae'n teimlo fel gwesty chwaraeon gan Disney. Mae'n teimlo fel Disney. Roedd y bwyd yn flasus iawn hefyd. Wel, David, mae'n lawer o westau Disney. Oes, dwi'n sinau. A mae'n anodd I ddewis lle I aros. Dwi'n dallt bod ti wedi cael bargen efo All-Star Sports. Felly, dewis hawdd. Yeah. Ond, David,
Nes ti aros rhywle arall hefyd? Do, mi geshi fargen dda eto I aros yng Westy Coronado Springs. Dwi'n gwybod. Fy ngwesty moderate cyntaf yn Disney, ac roedd Coronado Springs yn dda iawn hefyd. Gwesty mawr ydi o achos canolfan convensiwn ydi o hefyd. Mae'r thema yn dda iawn yma hefyd, thema America Ladin. Dwi wrth fy modd efo pethau o America Ladin, Mexico, Brasil ac y ti. Pen nes I fynd I mewn fy ystafell, roedd na lawer o gelf ar y waliau efo'r 3 caballeros eto. Ro'n I mor hapus. Okay. Os da chi ddim yn gwybod am y 3 caballeros, just grandewch ar ein penodau blaenorol, achos fan mawr ydi David o'r 3 caballeros. Arhosa, na I drio I gofio Donald Duck, Jose Carioca. Ffrind Donald Duck o Brasil. A Panchito Pistoles? Ei ffrind o Mexico, da iawn. Ella y tro nesa, pan fydda i'n mynd efo ti, dwi eisiau aros yng Westy Wilderness Lodge efo cymeriadau Snow White. O neu, Fort Wilderness efo Chippendale. Ella arall ella? Port Orleans hefyd. Achos mae'r beignets yn Port Orleans yn dda iawn dwi wedi clywed. Mi ddylen ni aros yno y tro nesa. Dwi'n cytuno. Wel, David, siarad am fwyd, roedd y ti'n deud bod y bwyd yng Westy All-Star Sports yn neis. Dwi wedi gweld rhai o dyluniau. Be oedd dy hoff fwydydd yn y gwestiau, y parciau? Siwr. Na I drio postio lluniau ar Instagram pan dwi ddim yn brysur iawn. Yng Westy All-Star Sports, mi geshi fyrgyr neis iawn efo bacwn Americanaidd, chaws rhad am Disney, ond blasus iawn beth bynnag. Be arall? Ac yn y bore mi geshi gacen fechan, ei cupcake, efo'r grey stuff o Beauty and the Beast ar y ben. Hefyd, mi geshi banad ar ôl banad o goffi Joffrey's, wrth gwrs. Be arall? Yn y parciau, mi geshi 2 rolling cinnamon, un o Starbucks, Main Street Bakery, ac un o Gaston's Tavern yn Fantasyland, blasus iawn, un rhywbeth arall. Mi geshi fy pretzel Mickey cyntaf yn Tomorrowland, mor dda. Ond bwyta yn y 3 Bridges restaurant yn Coronado Springs efo fy mrawd a fy nai oedd y pryd gorau. Roedd fy nai yn chwarae pêl-droed yn Orlando dros y penwythnos. Doedden nhw ddim yn medru ymuno â fi yn Magic Kingdom, ond mi wnaethon nhw ymweld â fi yn Coronado Springs. Mae bwyty 3 Bridges ar y llun yn Coronado Springs, roedd o mor hardd, roedd y bwyd yn fendigedig, na I drio postio lluniau yn fuan. Felly, David, symud ymlaen i'r prif digwyddiad, y par. Wrth gwrs. Felly, nes ti fynd I ddim ond un parc, do? Yn union. Magic Kingdom, achos ches ti ddim llawer o amser yn Florida. Dim ond un diwrnod, really. Nes ti extra magic time? Do, mi nes I reidio Peter Pan's flight. Siwr, poblogaidd iawn. Dwi'n dallt bod ti wedi mwynhau'r ardal Q. Roedd y Q am Peter Pan yn fendigedig. Mae David wrth ei fodd efo ardaloedd Q-io. Ydw, dwi'n mwynhau y thema yn Q-iau. Weithiau cymaint ar atyniadau. Wel, cwestiwn felly, David. Be ydy dy hoff Q? Wel, Splash Mountain, really. Ond ar fy nhaith ddiweddar, Peter Pan's flight I fod yn siŵr. A pham?
Achos, da chi'n teimlo fel da chi'n cerdded o gwmpas tir darlings o'r ffilm Peter Pan. Mae gannyn nhw luniau y teulu ar y wal, da chi'n medru cerdded trwy'r ystafell gwely ac yn chwarae efo'r cysgodion neu shadows ar y wal. A da chi'n medru gweld hefyd Tinkerbell. Mae hi'n hedfan o gwmpas yr ystafell. Mae hi'n agor a chai droriau ac yn goleo'r lampiau. Neis iawn. A yn y Magic Kingdom, nes di reidio'ch llawer o bethau. Pethau ydw i'n ei hosgoi fel arfer, ia? Ia, fy niwrnod amgueddfa yn y parc, dwi'n deud, a museum day. Neu diwrnod geek, dwi'n deud. Ia. Dwi'n hoffi radio pethau fel Carousel of Progress, Enchanted Tiki Room, Hall of Presidents. Mae April yn iawn efo nhw, ond pan mae April a fi yn mynd i'r parciau efo'n gilydd, mae gynnon ni Blaenoriaethau eraill. Mi faswn ni'n gweld Country Bear Jamboree, ond mi gaeth o ei agor dim ond 3 diwrnod cyn hynny. Felly, dwi mor hapus wnaethon ni weld y sioe pan oedden ni yno yn 2022. Diolch, April. Wel, ro'n i'n gyffrous i weld Country Bears hefyd, achos mi nes i ddarganfod y ffilm ar Disney Plus dros y cyfnod anglo. Yeah. A ro'n i'n falch o weld yr atyniad greiddiol yn Orlando. Mi nes i radio hefyd Big Thunder Mountain, wrth gwrs. Mi nes i radio Space Mountain. Do'n i ddim wedi radio Space Mountain ers yn blentyn. Ond mae Space Mountain yn well yn Disneyland Paris. Ydy, a Big Thunder Mountain. Mae popeth yn well yn Paris, really. Dwi'n cytuno. Hefyd, mi nes i fynd ar fwrdaith nos, a night cruise, yn Jungle Cruise. Dwi erioed wedi gwneud hynny o'r blaen. Be arall? Hefyd, fy hoff atyniad newydd yn y Magic Kingdom, Seven Dwarfs Mine Train. Mi nes i aros trwy'r dydd i'r ciw fynd i lawr. Mae'r animeiddiad yn fendigedig. Mae o mor arbennig. Dwi'n cytuno. Hefyd, am y tro cyntaf, mi nes i radio'r reilffordd Disney World, the Disney World Railroad. Roedd hi wedi cael pan wnaethon ni fynd i Paris ac Orlando. Roedd hi mor hyfryd. Roedd hi'n ymlaciol. Roedd na olegfeydd a panoramas. Da chi'n medru gweld dim ond os da chi'n radio'r tren. Ro'n i'n medru gweld adeiladu Tiana's Bayou hefyd. Dyna fo, really. Mi nes i lawr. Nes ti weld unrhyw cymeriadau neu orymdeithiau? Naddo, nes i ddim sylwi ar unrhyw cymeriadau. Ella achos roedd hi'n bwrw glaw tipyn bach yn y parc. A dwi'n caru gorymdeithiau a then gwyllt. Ond ro'n i yn y parc dim ond 1 diwrnod. Felly mi nes i radio llawer o bethau tra bod y cynulleidfa yn gwylio'r gorymdeithiau a then gwyllt. Dwi'n cofio pan oedd y cymeriadau'n crwydro neu wander o gwmpas y parc. Dydyn nhw ddim yn gwneud hynny rwan. Rhaid i chi aros mewn ciw i gyfarfod cymeriadau, neu rhaid i chi bwcio brecwast mewn bwyty efo cymeriadau. Nes ti wylio unrhyw sioeau? Naddo, dim sioeau. Wel, dydy hynny ddim yn gywir. Nes ti wylio Monsters Inc. Llaflo? Do, wel, mae hynny'n atyniad proper fel Tiki Room neu Carousel of Progress. Mae'n fel Stitch Live am Harris neu Turtle Talk with Crush on Epcot, really. Mae'n teimlo fel sioe wrth gwrs. Mae'n well gen i Stitch Live am Harris wrth gwrs. Ond mi nes i fwynhau Monsters Inc. Llaflo yn fawr. Dyna fo, really? Wel, dim really, achos nes ti fynd i Disney Springs. Do, ar ardal siopa Disney am ddim. Mi wnaethon ni alwad video call, tra oedd y ti'n cerdded o gwmpas hefyd. Do. Dwi wedi bod i Disney Springs o'r blaen, ond ro'n i'n gyffrous am 2 reswm. 1, da ni'n caru
Coffi Joffreys. Ro'n i eisiau gweld pa flasau newydd oedd gynnyn nhw. Hefyd, mae gynnon ni gi bach rwan. Ro'n i'n gyffrous i weld pa fath o bethau oedd gynnyn nhw yn eu siopau anifeiliaid anwes. Nes i fwynhau un rhywbeth yn arbennig yn Disney Springs? Dim ond y bwyd yn deluxe burger. Mi ges i burger blasus yno efo fy mrawd a fy nai. Nes i ddim treulio llawer o amser yn Disney Springs ar y daith yma. Wel, dyna fo. Diolch am rhannu, David. Wrth gwrs. David, nes ti ddysgu un rhyw ffeithiau newydd ar y daith yma? Do, y tro nesaf dach chi yn Orlando a dach chi'n radio Carousel of Progress, cadwch lygad am 2 aderyn yn ystod segment cyntaf y sioe. Maen nhw just tu allan y ffenest. Animatronics enwog iawn ydyn nhw. Yr un adar ydyn nhw yn y ffilm Mary Poppins. Mi gaethon nhw ei dal gan Julie Andrews yn ystod y can A Spoonful of Sugar. Oh, wow! Yeah, mi gesi'r ffaith yma o aelod cast member, pan ro'n i'n ymweld am ddiddorol. Wel, dyna fo, bawb. Diolch am ddilyn ni ar fy nhaith i Disney World. Diolch am rannu, David. Dach chi'n medru gweld lluniau'n fuan o David ar Instagram? Ydach chi'n medru ein dilyn ni ar Instagram fel arfer at Crochan Disney. Diolch i April am gyfweliad da iawn. Croeso, David. Wela i bawb fis nesaf. Hwyl pawb! Mae'r bennod hon o Crochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, halfraint Crochan Disney 2024, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i noddwyr Menteriaeth Conway a Gwawr Dafydd ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan, bawb. Ac rwan y bloopers. Well, Splash Mountain, really. Ond ar fy nhaith ddiweddar, Peter Pan... Pwy? Diolch, April, diolch am dy help. Peter Plan's flight. Shush.